සාධු, සාධු, සාධු. මහා බල සම්පන්න ජලනන්දන පිරිත. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhiññati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhiññati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ, mārasenā paviñjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti, so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato. Yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ, mārasenā paviñjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti, so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalā. saccaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato. Yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhiññati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahā theraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabbajiti. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabbajiti. Dasakoṭisahassāni sahassāni. Sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti, so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. සාධු, සාධු, සාධු. මේ මහා බල සම්පන්න උතුම් ජලනන්දන පිරිත ශ්‍රවණය කිරීමෙන් ඔබටත් ඔබේ නිවසටත් යක්ෂ භූත පිසාචාදීන්ගෙන් ඇති වෙලා තිබෙන සියලුම කරදර බාධක දුරු වේවා. ඔබට වැළඳිලා තිබෙන, වැළඳෙන්නට තිබෙන 98ක් ලෙඩ රෝගාබාධ, 99ක් ව්‍යාධීන් ඇතුළු කොටගෙන ඒ සියලු කරදර බාධක දුරු වෙලා සියලු යහපත උදා වේවා. මෙවැනි උතුම් වූ ආශිර්වාදාත්මක සෙත් පිරිත් ශ්‍රවණය කරන්නට අපේ පිරිත් සුතුර YouTube චැනලය සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න. පින්වත් ඔබ හැම දෙනාටම අනන්ත බුදු ගුණ බලයෙන් සියලු යහපත වේවා. සාධු, සාධු, සාධු.